belajar tentang penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Golongan hewan berdasarkan jenis makanannya ada 3, ada herbivora, karnivora, dan omnivora. Herbivora adalah golongan hewan pemakan tumbuh-tumbuhan. Contoh dari hewan herbivora ada apa aja ya? Aha, ada gajah, ada rusa, kambing, dan sapi. Selanjutnya ada karnivora. Karnivora adalah golongan hewan pemakan daging. Contoh dari hewan karnivora ada kucing, harimau, ular, dan singa. Yang terakhir ada omnivora. Omnivora adalah golongan hewan pemakan segala, bisa tumbuhan, daging, dan biji-bijian. Contoh dari hewan omnivora ada ayam, tikus, tupai, dan bebek. Oke, pembelajaran hari ini telah selesai. Adik-adik semua sudah mengetahui kan tentang penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya? Terima kasih.